Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para penonton sekalian, hari ini insya-Allah saya akan terus bercerita tentang Ramadan dan juga kehidupan kita. Seperti mana kita maklum, Ramadan diwajibkan oleh Allah SWT kepada kita setiap tahun. Dan setentunya apa sahaja yang Allah perintahkan kepada kita, ada hikmah yang sangat besar, ada kepentingan yang sangat besar untuk kita. Dan hari ini saya nak sentuh apa hebatnya Ramadan, apa hikmahnya Ramadan yang Allah telah wajibkan kepada kita. Para penonton, Ramadan melatih diri kita untuk jadi seorang yang jujur dan amanah dengan apa yang diperintahkan oleh Allah SWT. Untuk adik-adik ya, untuk adik-adik para penonton, kita boleh je kan tak jujur? Kita boleh je jadi orang yang berpuasa tapi tak jujur, boleh je. Sambil mandi di bilik air, kalau kita minum air, ada siapa-siapa yang sedar tak? Ada siapa-siapa yang nampak tak? Mak kita tahu ke tak? Ayah kita tahu ke tak? Tak tahu kan? Kawan-kawan kita pun tak tahu kan? So kita boleh je pun curi-curi minum air. Kita boleh je pun pergi ke dapur ketika adik-beradik kita, ketika kakak kita, abang kita berada di luar, mak dan ayah tak ada, kebetulan di luar. Kita boleh je masuk ke dapur sambil curi minum air di dalam peti ais. Boleh. Kan? Tetapi Ramadan bagi tahu kita, Islam mengajar kita itu batal. Maksudnya kalau kita buat, kita tak jujur dengan diri kita sendiri, kita tak jujur dengan apa yang telah Allah perintahkan kepada kita, kita batal puasa kita. Bermakna kata, daripada puasa ini, Ramadan ini melatih diri kita untuk jujur. Itu yang paling penting dalam kehidupan. Para penonton sekalian, sebagai mak ayah, kita juga boleh tak jujur. Boleh. Sekarang ini pandemik COVID-19 masih lagi menular di Malaysia dan juga ke seluruh dunia. Sebagai ibu dan ayah, kita boleh je berlaku tidak jujur. Diarahkan PKP, tinggal di rumah, berada di rumah, boleh je tak jujur, boleh je tak jujur, boleh. Keluar, di luar, sepatutnya hanya seorang saja ketua keluarga keluar, tapi boleh bila jumpa dengan pihak berkuasa, oh saya keluar bersama isteri atas urusan klinik dan macam-macam lagi urusan yang direka cipta. Bermakna kita tak jujur. Ingat, Islam mengajar kita jujur dan amanah. Dalam surah An-Nisa ayat yang ke-28, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil 'adl. Allah bagi tahu, Allah memerintahkan kepada kamu sentiasa berlaku amanah dan adil dalam setiap apa saja tindakan kamu. Ramadan melatih kita, puasa melatih kita untuk berlaku jujur dan amanah. Hari ini para penonton, kita cek diri kita sendiri, kita semak diri kita sendiri, bermula dengan diri kita. Jujur tak kita dengan diri kita sendiri? Kalau kita tak jujur, boleh malas dengan diri sendiri, tak jujurlah. Maksudnya kita tak peduli pun apa berlaku pada diri kita. Malas, satu sifat yang sangat tidak bagus. Tapi kalau kita tak jujur, layan je lah malas tu. Maksudnya kita tak jujur dengan diri kita sendiri. Kita tak peduli apa yang berlaku pada diri kita. Kalau ditakdirkan satu hari nanti kita tak sukses dalam hidup sebab malas kita. Jujur dengan diri sendiri, semak dulu. Yang keduanya, kita cek, kita jujur tak dengan keluarga kita. Kita semak, kita jujur tak dengan keluarga kita. Kita amanahkan dengan tanggungjawab yang kita amanah tak dengan tanggungjawab yang diamanahkan oleh Allah SWT kepada keluarga kita. Kita terbiasa dengan perkataan anak-anak menderhaka kepada kedua ibu bapa. Tapi sebagai mak ayah, pernah tak terfikir di fikiran kita, kadang-kadang kita juga menderhaka kepada anak-anak apabila kita tak melaksanakan tanggungjawab dan amanah yang diperintahkan oleh Allah SWT. Dan yang ketiga, seandainya kita ada sedikit sebanyak ilmu yang Allah berikan kepada kita, kita jujur dan kita amanah tak dengan ilmu yang Allah berikan kepada kita. Ingat, setiap ilmu yang Allah berikan kepada kita akan dipertanggungjawabkan oleh Allah SWT di akhirat nanti. Ingat, pegang betul-betul. Jujur dan amanahlah dengan ilmu yang Allah berikan kepada kita. Berpeganglah dengan prinsip ilmu, bukannya prinsip nafsu. Kita tanya diri kita sendiri, jujur amanah yang Allah perintahkan, yang Allah terapkan, Allah didik kita sepanjang bulan Ramadan itu tersebut, adakah kita laksanakan? Adakah kita jujur dan amanah dengan jiran tetangga kita?
Adakah kita jujur dan amanah dengan jawatan dan tanggungjawab kita? Adakah kita jujur dan amanah dengan pekerjaan yang telah diamanahkan kepada kita? Adakah kita sebagai rakyat Malaysia, adakah kita sebagai rakyat Malaysia, kita jujur dan amanah dengan negara kita sendiri? Sebagai kesimpulannya, para penonton yang dirahmati Allah, sama-sama kita semak diri kita. Termasuk saya. Bukan bermakna yang bercakap ni jauh lebih bagus. Tak. Saya paling takut. Sebab belum tentu yang bercakap ni jauh lebih bagus daripada yang mendengar. Apa yang paling penting, kita ambil apa yang disarankan. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Just remind, berilah peringatan, kerana dengan memberi peringatan itu memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Moga-moga Allah gulungkan kita, moga-moga Allah himpunkan kita di kalangan orang-orang yang beriman, dan tingkatkan ketakwaan kita dengan Ramadan Al-Karim. Jumpa lagi lain masa dan ketika dengan izin Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.